Croeso nôl ato ni. Rwan, oedden ni'n gweithio yn doedden Ioan o stori yn ymwneud â'r môr ladron. Ac yn aml iawn oedden ni'n tynnu rhai o'r geiriau bychan allan. Ac oedd o'n rhyfeddol faint oedd yn aros yn y cof, yn doedd? Llawer iawn yn aros yn y cof, oedd. Felly, un o'r pethau nethon ni oedd gweithgaredd lle da ni'n gofyn iddyn nhw just taflu geiriau, heb feddwl yn ormodol, a da ni'n sgrifennu nhw ar y bwrdd gwyn. Pam da ni'n neud hyn? Wel, pan ydych chi jyst yn rhoi tudalen wag i fyny ac yn dweud, right, okay, unrhyw beth, byth bynnag sy'n dod allan, whatever comes up, just taflu fo allan. Mae'n tynnu'r pwysau i berfformio allan. Mae'n just gadael iddo fo. A pan mae hynny'n digwydd, mae'r geiriau jyst yn dod allan. Does na ddim stres, does na ddim pwysau. Ac wedyn maen nhw'n dweud, dwi'n gwybod y gair yna, dwi'n gwybod y gair yna. A beth sy'n ddiddorol, mae pawb yn cofio rhywbeth gwahanol, yn dydi? A wedyn ydych chi'n llenwi'r papur. Just fel hyn. Na, tu ôl i ni fan hyn, mae'n rhywbeth dwi ddim yn licio. Mae siarad Saesneg yn upsetio y teddies ac yn y bam, felly, right? Mae hyn yn upsetio fi, achos mae jyst yn win. Mae'n rhy-win. Dych chi ddim yn eisiau upsetio fi. Felly, beth dyn ni'n mynd i wneud? Dyn ni'n mynd i lenwi hwn nawr. So, beth ydych chi'n mynd i wneud ydy hyn? Heb trio. Dych chi'n mynd i just taflu allan geiriau sydd yn y stori. A dyn ni'n mynd i lenwi'r bwrdd gwyn yma. Dyn ni ddim yn licio. Ddim yn licio bwrdd gwyn. So, dyn ni eisiau taflu unrhyw beth. Heb edrych. Ofnadwy. Stormus. Stormur. Heno. Tafarn. Right, iawn. Teithio? Teithio, ie, teithio. Bola buwch. Bola buwch, da iawn. Bola buwch. Bola buwch. Eisteddwch. Dieithriaid, da iawn. Dieithriaid, iawn. Be? Mr Tafarnwr, da iawn. Yeah, penleg? No. Noson? Siap penleg. Penglog, da iawn. O, ardderchog. And llaw. Ie, a llaw. Ie, ac llaw a siap. Ie, dyna ni. Dych chi'n cofio, oedd beth sy'n siap llaw? Ynys. Ynys siap llaw, ie. A'r mynydd. Siap penglog, ie. A beth sydd yn y mynydd? Beth sydd yn y trysor, ie. Dros y pont. Dros y bont. Pa fath o bont ydy hi? Bont, ddim pont garreg. Bont Raffau. So felly, pont Raffau, ie. Okay. Right. Mae'r trysor tu fewn i'r... Underground. Casgen. A, bron y bod, Ar y mynydd. yn y mynydd, ddim ar y mynydd, ond yn y mynydd mae... O gof, diolch yn fawr iawn. O gof. Llydan. Bad achub. Bad achub. Llawen, da iawn. Beth sydd yn llawen? Llongwr llawen. Okay? Llongwr llawen. Iawn? Noson. Cracio? No. Cracio? Cracio, ie. A mast. A mast. Yeah, wedi torri, crac. Ie, ond torri, ie, ni ddeu crac, iawn. O, mae hynny'n eitha da, yn tynnu. Mae yna un lle bach fan'na ni'n neud. Mae yna un lle bach yn fan'na? Wrth gwrs. Mae gyda ni wrth gwrs. Right, ia. Croeso. Croeso. Ac un arall? No, tafarn. Ac. Okay. Un arall, dim gair bach, gair mawr. Gair olaf. Gair mawr. Potel. Potel? Yeah. Potel, o, reit, potel. Iawn, potel. Clap mawr i chi, da iawn, gwych, bendigedig, da iawn. Oedd y dysgwyr yn synnu, they were quite amazed, faint o Gymraeg
oedd yn dod allan o hys yn wybod from their subconscious pan nhw'n sgwennu pethau lawr. Felly, ie, oedd y peth yn gweithio yn arbennig o dda. Felly, ar ôl hynna, oedd hi'n amser i ymlacio dipyn bach a pha ffordd well na caiacio i lawr afon Fyrlymus. Heddiw, dyn ni'n mynd i gaiacio ar yr afon. A dyma Nick a dyma Rory. A chi sy'n mynd i'n tywys ni yn felly. Ydyn. Chi eisiau dweud shwmai? Iawn te, felly be dyn ni'n neud? So, peth gyntaf mae rhaid i ni wneud yw dod i'r wetsuits arno. Twll? Pam twll? Crocodile neu shark? Fy hoff lliw coch. Dwi'n hapus. Suit plant am fi. Dwi'n bach iawn. Bydd yn gadw'n fi yn dwym. Yn dwym iawn. Diolch yn fawr. Yn barod? Wedi goffer? Ydych chi'n iawn, boys? Gai dy law. Chi eisiau help? Mae helpu fi. Ewch ymlaen, boys! Maen nhw jyst yn rhoi mascara. Oes amser gyda ni i fynd i tŷ bach. Na, rhaid i ti jyst wneud e yn y siwt. O, coman ni a Pari. Wel, dyn ni gyd yn edrych yn hyfryd yn y siwt, felly be nesaf? OK, so y peth nesaf mi eisiau ni wneud yw gwisgo un o rhain, so jacket achub i pob un. So, jacket, achub ydy to rescue neu to save. So, if you need rescuing, achub fi! Mae hwnna siŵr o fod wedi rhoi hyder y feddau iddyn nhw ni a. Doedd ddim lle i polw yn y siop sy'n gwallt ddo? Dyma'r crocodile. Ar yr afon, ar yr afon. Does dim terfyn i allu ni i gyfansoddi, fe allai greu can am y Black Death, ta'i raid. Da ni ddim eisiau boddi. Boddi? Ie. Mewn byd sy'n llawn hillbill, mae 6 caiaciwr carbon yn canfod eu hunan yn anedd y dymesol. Aeth 6 i lawr, ond faint ddaw nôl i fyny. Wel, mae ambell un yn gwybod beth mae'n neud. Ac ambell un arall, mae'n amlwg ddim. Ac er mwyn gwaredu mwy ohonyn nhw, rown â ni eto. Ond fe ddaeth pawb i lawr yn saff. Da ni ddim wedi boddi. Hang on, oes neb yn y caiac na? O, Aled Sam ti'n ges. Nw'n licio weld o ar yr afon yna. Beth bynnag. Ie, yn yr afon. Ie, yn yr afon. Gwaith ynganu, pronunciation, iawn. Penderfynon ni ddysgu y wyddor iddyn nhw, the alphabet, achos mae'n help. Mae'r Gymraeg yn phonetic, sy'n golygu you say what you see, dweud. Reit te, beth am i chi ymuno? Defnyddiwch eich is-deitla and join in. A cofiwch i gadw at y beat. Dychmygwch, dwi'n hoffi'r gair. Dychmygu ydy to imagine. Dychmygwch bod chi'n gwisgo baseball caps a ydych chi'n troi nhw rownd, iawn? OK. Down with the kids, Alan. Dyn ni'n mynd fel hyn, iawn? A, B, C. A, B, C. D, Y. D, Y. E, F. E, F. G, H. G, H. I, J, Y. I, J, Y. O, P, F. O, P, F. R, H, S. R, H, S. T, I. T,
Ardderchog, reit. Oh, too Eto? much on the piano. We need to find a song. Ie, ti'n iawn, dyn ni angen neud, Cai. No pressure. Ie, drymiau. Ddyle ti ddod o'r dosbarth. A, byca. Oce, 1, 2, 3. A, byca. Chdydd. E. G, h. I, j, o, p. R-hys. T, i, w, ardderchog, iawn. A, byca, chdy, e. Mae'n gweithio, yn dydi? Ydi o? Reit te, os ydych chi eisiau gwylio hwnna eto, ewch i s4c.co.uk/hub. Allwch chi wylio'r clip eto ac eto ac eto, a gallwch chi gadw'r beat a dysgu'r wyddor ar yr un pryd. Ond rwan, toriad byr. Welwn i chi yn y man.